tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ hk'aw lo htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'a hpaˇ awˬ hk'aw lo suh tuˬ suh te laˇ tuˬ, nawˬ ve awˬ laˇ awˬ shaˉ chi ma co ha mehˆ shiˍ htaꞈ awˬ lawn awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ hpu law pa ve chi awˬ lawn ve yoˬ. Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 7 ma, chaw hk'aw lo gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ, liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi law k'o, Maꞈhtehˍ ve 11 tawˇ hk'a tuˉ mehˆ shiˉ ve yawˇ bon maˍ laˬ leh awˬ leh meuˇ hkawˇ gaˬ la-oˬ ve le. Yawˇ bon maˍ laˬ ve, bon tcuh suhˍ hk'e le caˉ maˍ laˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ hkawˇ gaˬ la-oˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon maˍ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve. Oˇ htaˇ tuˉ mehˆ shiˉ ve yawˇ bon maˍ leh uiˍ la hkawˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ka naˉ 13 htaꞈ ngaˬ hui taꞈ nyi yaꞈ la ve teˇ htaˇ, maˇ k'oˍ ve yehˬ miˉ piꞈ a ve le, maˇ k'oˍ ve yehˬ miˉ piꞈ a ve k'o hk'e leh, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ k'ai ve yaꞈ k'aw, k'ai ve yaꞈ k'aw hk'e leh, k'ai sha leh chaw k'ai paˍ kaꞈ maˇ jaˇ-oˬ ve leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw k'ai ve yaꞈ k'aw yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, tuˉ mehˆ shiˉ ve yawˇ chi hk'e te k'oˆ maˍ laˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, caˉ daꞈ awˬ hk'aw nyi yaꞈ la law k'o hk'e leh, ngaˬ hui a shu hpehꞈ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ, ngaˬ hui ma hk'a hui ma awˬ to a awˇ maˇ te g'a tuˬ k'oˆ leh, maˇ te tawˇ k'oˆ kaꞈ, maˇ te hko sha na k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui ma te ve taˇ heˍ a nyi a laˇ k'o, ngaˬ hui ma a shu hpehꞈ ve le htaꞈ shiˍ ve mehˍ. Awˬ cehˬ hk'aˬ hk'e cawˬ ve shiˍ gaˇ ve awˬ shiˍ a mawˬ ve k'oˆ le. Awˬ cehˬ chi hk'e le tuˉ mehˆ shiˉ ve maˍ laˇ ve leh g'a mawˬ chehˇ ve, caˉ leh, ka naˉ 11 shehˍ, ngaˬ hui hk'oˆ lo paˍ g'aw laˬ ve a gaˬ la ve teˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo gaˬ e tuˬ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e le ve chaw g'a hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ chehˇ ve. Chaw kaˬ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve law k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo k'ai ve chaw chi awˬ hk'e leh, mawꞈ k'aw ceh Yeˍsuˆ htaꞈ Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ g'a tuˬ ve chaw maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ hk'a k'oˆ ve chaw chi teˇ ve chaw awˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ ve law k'o, nawˬ G'uiˬsha mehˆ maˇ gaˬ taˍ mehˍ k'oˆ piˇ ve chaw chi teˇ ve chaw hk'e leh, bon kaꞈ lawˬ puiˉ jaˇ ve, bon kaꞈ lawˬ shiˍ jaˇ ve, anˇ tuˬ kaꞈ te g'a ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ te g'a ve, G'uiˬsha awˬ meh awˬ hk'aw anˇ tuˬ te g'a ve chaw chi teˇ ve k'o, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw awˬ mehˆ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw anˇ tuˬ te g'a ve chaw hk'a maˍ daꞈ ve maˇ heˆ ve nyi a k'o, yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chaw kaˬ lo k'awꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ hui kaꞈ maˇ shiˍ ve k'o, awˬ haiˬ te ve chaw k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw anˇ tuˬ te ve chaw le, bon lawˬ ve chaw le, awˬ haiˬ te ve chaw k'oˆ tehꞈ Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ pa taw leh g'a mawˬ ve. Hk'aˬ hk'e awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi chaw kaˬ lo hk'aˬ hk'e le ve chaw le, Yeˍsuˆ awˬ haiˬ te ve chaw maˇ k'oˆ ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve. Awˬ haiˬ te ve chaw maˇ k'oˆ ve chaw chi awˬ hk'aˬ hk'e le ve chaw le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ gaˬ gaˇ law k'o, Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'a te ve tehꞈ chaw kaˬ lo k'oˆ a ve. Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'a te ve. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui maˇ haꞈ Yeˍsuˆ awˬ haiˬ te ve chaw, maˇ k'oˆ laˇ tuˬ ve chaw hpehꞈ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve chaw le, Awˬ pa G'uiˬsha a loˍ te ve. Ngaˬ hui ve a loˍ maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi G'uiˬsha ve a loˍ lehˬ a yiˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ htaꞈ teˇ geh ngaˬ hui caˉ leh dawˇ nyi ve. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve, mehˆ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ lehˬ a yiˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ geh dawˇ nyi ve. A ve maˇ awˬ ve yehˬ k'a cawˬ le, yehˬ shehˍ hpaˇ cawˬ, yehˬ shehˍ ma cawˬ leh maˇ awˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ cawˬ leh yehˬ shehˍ ma cawˬ ve ceh tiˉ kaꞈ mehˆ G'uiˬsha k'awꞈ bon k'awꞈ na laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a ve kaꞈ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ hui daꞈ leh maˇ g'a shiˍ ve kaꞈ cawˬ. Hui daꞈ leh k'oˆ ve hk'aw gu ve kaꞈ cawˬ. Maˇ heˆ leh yehˬ k'a maˇ taˍ shiˍ ve kaꞈ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ piˇ laˇ tuˬ ve, laꞈ shawnˍ piˇ laˇ tuˬ ve chaw le le, ngaˬ hui G'uiˬsha laꞈ shawnˍ piˇ laˇ ve awˬ bon g'a ve chaw hpehꞈ leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ Awˬ pa awˬ e ve tawˇ law kuiˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e le ve le, kanˉ chaw ca te ve, a le, teˇ maˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui htaꞈ nyi piˇ, chi cawˬ piˇ, chi hk'e le teˇ nyi k'o chi piˇ dawˇ ve, chi ve chaw nyi ma awˬ pa awˬ e ve tawˇ law kuiˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw, ponˬ laˬ htaˇ, ponˬ laˬ htaˇ k'o te yaw le. Yaˇ nehˬ htaˇ k'o te yaw, yaꞈ hk'aˇ te yaw, yaˇ nehˬ teˇ maˇ yaꞈ hk'aˇ nyi te yaw maˇ maw sheˍ le, yaˇ nehˬ htaˇ suh kaꞈ ve la la yoˬ te chehˇ ve kaꞈ cawˬ, leh kaꞈ hk'e le te maˇ maw la sheˍ ve kaꞈ cawˬ le. Liꞈ henˇ tcuh laˇ ve chaw, baˬ k'oꞈ e chehˇ leh k'oꞈ shiˍ ve henˇ la ve yaꞈ pa tuˬ la ve awˬ hk'aw lo le. Mvuhˇ shawˉ hk'aw k'o, aˉ poꞈ lo taˇ le yaˇ ve htaiˍ hkawˇ k'o leh, miˇ chaw ve htaiˍ hkawˇ k'o leh awˬ to k'o laˇ kaꞈ leh la ve teˇ awˬ moˍ kaꞈ lo k'awˇ maˇ laˇ ve, teˇ hk'aw lo k'oꞈ shiˍ shiˍ hk'aˇ na k'awꞈ gaˬ leh teˇ hkui k'oˆ yaꞈ k'aw jaˇ-oˬ, k'awꞈ hk'a chehˇ yaꞈ ve hk'awꞈ pehˇ gaˬ laˇ-oˬ, ngaˬ laꞈ ka tawˆ te ve hk'awꞈ pehˇ k'oˆ chehˇ. Ngaˬ hui awˬ chawˇ cawˬ yaꞈ k'aw hk'aˇ suh ceh cawˬ le. Hk'e te leh, kaꞈ chehˇ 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 leh, awˬ lawn leh, yawˇ hui awˬ cawˇ yehˬ awˬ teˇ geh awˬ lawn leh a hk'awꞈ te ve. Yawˇ ma, kanˇ paˆ cawˬ ve a maˇ cawˬ ve ngaˬ maˇ shiˍ le. Ca pa taw chaw hk'aˬ hk'e ve kanˇ paˆ teˇ hk'aˇ teˇ geh te ve, ngaˬ hui yehˬ maˇ k'ai ve naˇ chaw, yawˇ hui kaꞈ teˇ geh laˬ ve kanˇ paˆ cawˬ teˇ geh te, k'o, chaw mawˇ kaꞈ teˇ geh a meh meh k'oˆ ve chaw, chaw mawˇ dawˇ law ve chaw, liꞈ henˇ tcuh gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ chaw ngaˬ ve a loˍ te leh k'oˆ ve yaꞈ k'aw jaˇ-oˬ. Hk'e k'oˆ hk'awꞈ mawˬ taˇ mawˬ chehˇ ve, awˬ pa awˬ e dawˇ law ve maˇ te, maˇ te gaˇ ve. Chi pa taw leh ngaˬ pa ngaˬ e, shaˍ lonˉ leh yaꞈ miˉ naˬ nyi kaꞈ naˉ awˬ lawn chi a shiˍ leh na g'a laˇ k'o hk'aˬ hk'e le, maˇ luˬ jaˇ. Awˬ lawn k'awꞈ hk'e leh ve tiˉ ve awˬ hk'e leh, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi liꞈ chehˇ chi ma ve awˬ k'awꞈ e ga maˇ g'aˇ leh, nawˬ teˇ g'aˇ cawˬ ceuˬ ve nawˬ hk'e leh hk'a dehꞈ henˇ hk'e k'oˆ leh ngaˬ nyi henˇ tcuh laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hk'e leh ngaˬ ve a loˍ te ve, liꞈ maˇ henˇ ve naˉ. Chi pa taw leh awˬ viˉ hui shaˍ laˇ ve teˇ htaˇ nyi ma luˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve chaw htaꞈ hk'aˬ ma le. G'uiˬsha ve a loˍ chaw htaꞈ k'awꞈ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. Chi ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ tuˬ loˍ ve. Ngaˬ pa ngaˬ e ve dawˇ law tuˬ, ngaˬ pa ngaˬ e ve a loˍ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi ngaˬ hpehꞈ ve kaˇ lo ceuˬ a loˍ a, ngaˬ maˇ na g'a mehˉ kaꞈ a yiˇ maˇ te ve a, ngaˬ ve a loˍ ngaˬ a yiˇ te ve. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'o Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo dawˇ law a ve, loˍ ve, a loˍ cawˬ ve awˬ ceuˬ, dawˇ law ve cawˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te gaˇ ve le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ gaˇ ve le k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo te leh Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve maˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw hpaˆ daꞈ kuiˇ daꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw beuꞈ daꞈ ve nyi ma naˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve. Awˬ lawn k'o, Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve, ngaˬ huiˉ ma awˬ to ve a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teh laˇ ve pa taw, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw, teˇ yehˬ k'a hk'aw chaw e piˇ kaꞈ, awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ e piˇ kaꞈ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ nyi k'awꞈ nyi, k'awꞈ nyi le. Awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ e piˇ kaꞈ, nyi ma ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ, dawˇ cawˇ ve maˇ shuˍ daꞈ, a loˍ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, ha lehˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, puiˉ daꞈ ve mehˬ, maˇ shuˍ daꞈ. Chi htaꞈ pa taw leh, teˇ yehˬ hk'aw chaw ceh tiˉ kaꞈ, awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ e piˇ kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ tawˆ la ve laiˉ g'aˇ tawˆ la ve chaw, dawˇ law ve maˇ shuˍ daꞈ, te ve maˇ shuˍ daꞈ. Hk'e te k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve chi kaꞈ, ngaˬ hui ve a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, ngaˬ hui te gaˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teh laˇ k'o, chi ma ma ve chaw ca hawˍ daꞈ g'a tuˬ ve chaw maˇ ca hpehꞈ k'ai laˇ. Chi htaꞈ pa taw leh Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a ciˉ uiˍ jaˇ ve dawˇ law tuˬ chaw hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ teˇ maˬ ngaˬ hui hkuiˉ puiˍ teh tuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ ngaˬ hui maˇ ve chaw leh liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e mawˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ hui mawˇ dawˇ mawˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ meh awˬ hk'aw shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, ngaˬ hui awˬ meh awˬ hk'aw a tuˬ te ve k'oˆ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˬ haiˬ te ve chaw hk'aˬ ma pa taw le, nawˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ te ve maˇ heˆ pa taw. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui hkuiˉ puiˍ maˇ ca leh ngaˬ hui ve awˬ to ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve. Chi htaꞈ k'oˆ laˇ k'o, hk'a tawˍ lehˆ ve laˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw liꞈ hpu awˬ hk'aw g'a k'awꞈ k'ai le nyi shaˍ. Yoˇnaˆ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Yoˇnaˆ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Yoˇnaˆ awˬ tehˬ leh Niˉnaˍveˍ venˇ awˬ hk'aw lo bon ca maˍ piˇ. Ha lehˬ ve bon ca maˍ piˇ. Ha lehˬ ve bon maˇ maˍ piˇ leh yawˇ ve maˇ maˇ k'oˆ leh ngaˬ chi g'a tuˬ ve Niˉnaˍveˍ venˇ haiˬ jaˇ ve pa taw leh, Yoˇnaˆ hk'aˬ hk'e dawˇ ve, G'uiˬsha nawˬ ha lehˬ ve bon ca maˍ piˇ ngaˬ maˇ te gaˇ. Niˉnaˍveˍ venˇ cawˬ haiˬ jaˇ ve, maꞈ yaˇ shawˍ laˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'awˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw fawˆ mehˍ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw te te shiˉ laˇ ve, chaw chaw maˇ heˆ te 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 laˇ ve, chi pa taw leh ngaˬ maˇ ca maˍ gaˇ. Niˉnaˍveˍ venˇ awˬ nawˬ te ve piˇ awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, ngaˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ chi ve awˬ k'oˆ ve chi ve awˬ hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai, G'uiˬsha ve a loˍ Niˉnaˍveˍ venˇ leh, Yoˇnaˆ chaw hk'a chi mawˬ le teˇ pawˆ k'awꞈ hk'aw ce. Yoˇnaˆ chaw G'uiˬsha ve a loˍ a k'oˆ te yawˇ ve a loˍ yawˇ te, yawˇ dawˇ law ve a yawˇ k'oˆ gaˇ ve yawˇ te. Chi pa taw k'awꞈ hk'e hpehꞈ la ve awˬ leh meuˇ dawˇ a gaˇ ve awˬ ceuˬ g'a k'oˆ pa taw laˇ tsuhˇ hk'aw paˍ ve leh g'aˇ lonˉ paˍ ve leh Pehˍsaˆ k'awꞈ hpeꞈ te piˇ. Pehˍsaˆ k'awꞈ hpeꞈ te piˇ leh G'uiˬsha g'uˇ a k'ai ceh ve leh a lo chi taw taw kaꞈ te law law G'uiˬsha nawˬ leh chi taw taw pa hk'aˆ law law k'o nawˬ ve a loˍ maˇ te maˇ hpehꞈ k'o nawˬ ve a loˍ leh te. Yoˇnaˆ k'ai la leh bon hkawˇ ca maˍ e ve a, a lo nga e jaˇ ve awˬ hkawˇ kaꞈ leh hehˉ kaꞈ te jaˇ ve a lehˬ ve bon hkawˇ maˍ e ve ceh Ngaˬ ve a loˍ ve nawˬ ve maˇ maˇ hk'e chi g'a ve kaꞈ k'awꞈ mehˍ chi g'a ve chi ve, Yawˇnaˆ ve a loˍ G'uiˬsha g'a ve. Chi pa taw Yawˇnaˆ chi yawˇ ve a loˍ yawˇ te. Awˬ leh meuˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'e te k'oˆ maˍ piˇ le. Chaw awˬ shehˍ g'aˇ htaˇ ve, ngaˬ ve laꞈ meuˇ ngaˬ ve chaw, ngaˬ ve ngaˬ hk'aˬ ve ngaˬ ve chaw maˇ haꞈ. Nawˬ meuˇ a ve suhˉ ceuˬ teˇ ceuˬ ceh ve suh ve kaꞈ nawˬ a loˍ ve hk'e le, ngaˬ chaw chi ma ma ve ngaˬ g'a te yuˬ te sheˍ law, ngaˬ nyi ma maˇ na tuˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, Yawˇnaˆ G'uiˬsha k'awꞈ maˍ piˇ htaˇ, Yawˇnaˆ chi k'awꞈ na la. G'uiˬsha ve a loˍ maˇ te, yawˇ ve a loˍ te ve Yawˇnaˆ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve htaˇ hk'aˬ hk'e g'a le. G'uiˬsha ve a loˍ maˇ te ve, ngaˬ hui te gaˇ ve te ve k'oˆ ve chi awˬ leh, awˬ leh meuˇ awˬ hk'aˬ hk'e tawˆ la ve ngaˬ hui g'a le. Moˉseˍ mehˍ leh, Eˇjiˇtuꞈ mehˍ chi htaˇ, yawˇ awˬ to yawˇ shaˍ ve mehˍ laˇ ve Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ leh, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve yaˇ miˇ ve yaˇ paˍ te ve kaꞈ, yawˇ na g'a ve. Awˬ yanˇ awˬ hk'aw yawˇ shiˍ ve chaw yawˇ hk'aw leh Yuˇdaꞈ hk'aw mehˍ tehꞈ Moˉseˍ chi yawˇ shiˍ ve leh, yawˇ Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve a pa taw leh, Yuˇdaꞈ chaw yawˇ g'a ga piˇ tuˬ ve, Yuˇdaꞈ chaw yawˇ g'a kuˬ piˇ tuˬ ve chaw yawˇ na g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ Yuˇdaꞈ chaw kuˬ piˇ tcuh tuˬ te ve chaw hk'e k'oˆ lo ve chaw, G'uiˬsha awˬ hk'aw leh Yuˇdaꞈ chaw kuˬ piˇ ve G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ, Moˉseˍ chi yawˇ ve awˬ hk'aˇ yawˇ te ve. Eˇjiˇtuꞈ maꞈ yaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'awˇ mehˍ piˇ chehˇ ve a, Moˉseˍ yawˇ mawˬ htaˇ, shawˉ ma chaw yaꞈ ve yawˇ ve k'oˆ leh, chaw teˇ g'aˇ k'oˆ leh chehˇ shiˍ cawˬ laˇ piˇ sheˍ ve k'oˆ le. Yawˇ awˬ g'aˇ cawˬ ve yawˇ te ve. Yaꞈ hk'aˇ chi ve chi G'uiˬsha ve awˬ lawn, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'awꞈ yaꞈ la chehˇ ve a, nawˬ tuˬ mvuhˇ awˬ viˉ awˬ nyi yaꞈ la ve le, chi maˇ te cawˇ haꞈ la cawˇ, nawˬ ngaˬ kaꞈ Eˇjiˇtuꞈ chaw ve tawˇ pehˍ te laˇ, k'awꞈ na ve k'awꞈ k'oˆ piˇ a htaˇ Moˉseˍ chi ceh maˇ cawˬ la k'awꞈ e ve. G'uiˬsha ve a loˍ te ve maˇ heˆ pa taw leh, yawˇ ve a loˍ dawˇ cheˆ leh te ve a pa taw leh, awˬ leh meuˇ Eˇjiˇtuꞈ cawˬ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve yaˇ paˍ te ve kaꞈ g'a k'awꞈ k'oꞈ e, yaˇ miˇ ve yaˇ paˍ te g'a k'awꞈ k'oꞈ e, chi G'uiˬsha ve a loˍ te ve, a ve awˬ viˉ ve chi a pa taw leh G'uiˬsha ve a loˍ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ. G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw chehˇ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na g'a leh, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh k'ai ve k'oˆ ve chi Yoˇsehꞈ ve meh chi. Yoˇsehꞈ k'oˆ ve chi aˉ hk'awꞈ viˉ awˬ nyi teˇ ceuˬ chi htaˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ maˍ piˇ mawˬ piˇ ve chaw teˇ nyi k'o, nawˬ viˉ nawˬ nyi kaꞈ ngaˬ k'oˆ la tuˬ ve, teˇ nyi k'o nawˬ pa ve kaꞈ ngaˬ k'oˆ la tuˬ ve tehꞈ G'uiˬsha chi Yoˇsehꞈ maˍ piˇ ve. Yoˇsehꞈ chi yawˇ mawˬ ve yawˇ k'oˆ teˇ hk'awꞈ yawˇ shiˍ ve, G'uiˬsha ve a loˍ yawˇ awˬ hk'aw chi hk'e cawˬ ve, teˇ nyi k'o yawˇ chi hk'e hpehꞈ ve chi Yoˇsehꞈ chi yawˇ shiˍ ve. Chi pa taw yawˇ chi hk'e shaˍ ve htaꞈ mawˬ k'aw maˇ chehˇ k'oˆ ve pa taw leh, awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ k'oˆ maˇ heˆ ve pa taw leh, awˬ hk'e hpehꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi caˇ leh yawˇ hpehꞈ dawˇ pehˍ leh, hpehꞈ dawˇ pehˍ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ leh teh piˇ ve. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ leh teh piˇ leh, shiˍ piˍ te ve k'o, maˇ heˆ maˇ heˆ, shu k'awꞈ hpawˇ meh htawnˍ hk'aw suh k'oˆ ve g'awˬ te a leh, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. G'uiˬsha k'awꞈ chiˇ taˆ piˇ leh, Faˍrawˇ jawˇmawˇ hawˉ ve mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Oˇ htaˇ awˬ viˉ awˬ nyi yawˇ ve laˬ leh nawˬ, caˇ tuˬ caˇ lawˬ la ve awˬ leh meuˇ, chi yawˇ hui caˇ tuˬ lawˬ chehˇ ve chi Yoˇsehꞈ lawˬ la. Oˇ htaˇ ngaˬ hpehꞈ hawˉ a piˇ ve ngaˬ nyi paˍ lawˬ la tehꞈ awˬ viˉ awˬ nyi shaˍ leh taˇ hk'aˬ hk'e k'ai ve k'oˆ ve chehˇ maˇ g'a. Oˇ htaˇ teˇ yaꞈ piˇ ve te hk'awꞈ laˇ tuˬ g'a hk'oˆ jaˇ. A lawˬ, oˇ htaˇ ngaˬ hui hpehꞈ te piˇ k'oˆ a k'awꞈ pehˍ k'awꞈ pehˍ te ve, yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh yawˇ jawˇmawˇ k'awꞈ hpehꞈ ve ngaˬ hui awˬ hk'e yawˇ k'oˆ gaˇ la ve leh, awˬ pa cawˬ htaˇ kaꞈ lawˬ hkawˇ ve, awˬ pa maˇ cawˬ htaˇ kaꞈ lawˬ hkawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi chi Yoˇsehꞈ te laˬ leh, a lawˬ, oˇ htaˇ maˇ dawˇ maˇ kaꞈ maˇ dawˇ kaꞈ ve a pa taw leh, venˇbaˆ cawˇ hk'e la mehˍ k'o hk'e kaꞈ lawˬ hkawˇ la ve Yoˇsehꞈ awˬ viˉ paˍ lo chi k'oˆ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw chehˇ leh G'uiˬsha ve a loˍ na g'a ve chaw tawˇ yaw htaꞈ ve Yoˇsehꞈ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, taˇ kawˆ taˇ dawˇ haꞈ nyi ma hk'aw kaꞈ taˇ hkui cawˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve hk'a peuˬ ve awˬ yaꞈ nyi ngaˬ chi hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha awˬ ceuˬ oˇ ve taˇ dawˇ haꞈ cawˬ, venˇbaˆ taˇ htaꞈ cawˬ, taˇ dawˇ hkui cawˬ, taˇ kawˆ hkui cawˬ tehꞈ Yoˇsehꞈ chi chi k'oˆ piˇ ve. Leh a yiˇ kaꞈ maˇ te, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ mehˍ awˬ g'aˇ awˬ hpehꞈ dawˇ ve, teˇ kaꞈ maˇ te, yaꞈ kaꞈ maˇ yaꞈ, teˇ kaꞈ maˇ te hk'awꞈ awˬ lawn k'o G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ Yoˇsehꞈ yawˇ na g'a ve, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw chehˇ ve chaw hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le le chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve G'uiˬsha taꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ laˇ g'a ve, G'uiˬsha yawˇ dawˇ awˬ lawn ve awˬ ceuˬ biˇ la tcuh laˇ g'a ve tehꞈ Yoˇsehꞈ chi yawˇ na g'a ve, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw shiˍ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te chehˇ ve, awˬ teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui dawˇ ve, oˇ G'uiˬsha, nawˬ ve kanˉ chi hk'e te laˇ, nawˬ ve kanˉ hkui gaˇ ve ngaˬ co caˇ te laˇ, nawˬ ve kanˉ chi hk'e ngaˬ co caˇ te laˇ. Yawˇ laˇ G'uiˬsha htaꞈ te tcuh gaˇ ve le. G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e heuˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ ve le. พระเจ้าต้องการอะไร G'uiˬsha a htoꞈ ma heuˆ gaˇ ve le nawˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, G'uiˬsha a htoꞈ ma loˍ ve nawˬ hui maˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, G'uiˬsha a htoꞈ ma te chehˇ ve nawˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw. Yoˇsehꞈ yawˇ htaꞈ G'uiˬsha teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ g'aˇ hteꞈ te leh, g'aˇ hteꞈ maˍ piˇ gu piˇ te piˇ leh, awˬ leh meuˇ jawˇmawˇ hawˉ uˉ A shu yawˇ ve yaꞈ k'oˆ lehˬ ve nawˬ ngaˬ hui yaˇ le chehˇ ve, ponˬ laˇ ve hkawꞈ nyi awˬ hk'aw nawˬ hui taˆ e tuˬ ve liꞈ henˇ leh, oˇ ne, na ve oˇ ve oˇ ve cawˬ ve na. Liꞈ oˇ ve na ve cawˬ leh, hk'a dehꞈ na g'a k'o hk'e k'awꞈ taˆ e ve, maˇ na g'a k'o yaꞈ e k'o, yawˇ hk'e k'oˆ leh, oˇ ve teˇ hk'e maˇ shiˍ. Yaˇ k'o leh, yaˇ teˇ g'aˇ liꞈ g'a na e k'o, awˬ hk'e taˆ e tuˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a k'o maˇ hpaˍ k'o maˇ hpaˍ ve teˇ hk'e te la tuˬ chehˇ tuˬ ve oˇ hk'e ve ce. Ca pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui maˬ paw nuˬ chehˇ ve paw shawˍ k'awꞈ taˆ e tuˬ ve, paw hoꞈ chehˇ ve paw nuˬ k'awꞈ taˆ e tuˬ ve, maw shaˍ chehˇ ve maw shiˍ k'awꞈ taˆ e tuˬ ve, maw hoꞈ peuˬ ve maˇ heˆ leh k'awꞈ ve tuˬ ve, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ hk'aw teˇ hk'ehꞈ tuˬ teˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ tuˬ teˇ hk'ehꞈ ngaˬ hui g'a taˆ e g'a tuˬ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo loꞈ la ve pa haˉ ngaˬ hui g'a k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hkui ngaˬ hui g'a kanˉ te gu laˇ te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ ve. Oˇ, G'uiˬsha nawˬ g'a loˍ chehˇ ve cawˬ ve, chi pa taw leh chi ve nawˬ ngaˬ chi te laˇ ve, chi ve nawˬ ngaˬ chi te laˇ ve, ngaˬ chi ve teˇ maˬ awˬ geh ve, nawˬ ngaˬ chi te laˇ ve, ngaˬ oˇ ve teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ taˆ e tuˬ ve chi ve nawˬ ngaˬ hui maˇ na g'a tuˬ ve, chi ve ngaˬ hui maˇ na g'a laˇ mehˍ. Oˇ k'oˍ chi na la, G'uiˬsha maˬ bon lawˬ ca piˇ a ve a ma te oˇ k'oˍ k'awꞈ na ve yoˬ ve. A ma, paˍ haˉ ceh kaꞈ cawˬ ve G'uiˬsha maˬ bon lawˬ yaˇ hk'e jaˇ hk'e jaˇ ve a ma te paˍ haˉ ceh kaꞈ cawˬ ve kaꞈ la ve cawˬ ve. Teˇ ceuˬ ca hpehꞈ la kaꞈ, oˇ G'uiˬsha maˬ te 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 G'uiˬsha maˬ leh oˇ G'uiˬsha maˬ leh G'uiˬsha ve maˇ taˍ ve, awˬ lawn k'o G'uiˬsha ve a loˍ maˇ na ve. Yaˇ k'o a daꞈ k'o ve yoˬ. Yaꞈ nyi jawˇ mawˇ chi teˇ hk'e k'oˆ ve, Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ te ve chaw ceh tiˉ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ g'a. Yaꞈ nyi Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ te ve chaw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha tawˇ law leh awˬ haiˬ te ve chaw maˇ g'a k'oˆ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui maˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha a loˍ ngaˬ hui maˇ awˬ hk'e cawˬ ve k'oˆ ve maˬ g'aꞈ ca leh shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'aꞈ ca leh na g'a leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui maˇ awˬ hk'aw lo cawˬ a ve, ngaˬ hui maˇ na g'a a loˍ, ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve. G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaˇ, hk'a hpehꞈ hk'a te la ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha ngaˬ hui g'a gu laˇ peꞈ laˇ pa laˇ leh daꞈ jaˇ ve teˇ hkeh hpehꞈ la tuˬ ve G'uiˬsha ngaˬ hui g'a te laˇ tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui leh ngaˬ hui ve a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh ngaˬ hui te gaˇ ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve ngaˬ hui te ve law leh, awˬ leh meuˇ Moˉseˍ Yuˇdaꞈ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw tuˬ piˇ tuˬ lawˇ leh, Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ g'aˇ maˇ hpehꞈ ve chaw, Eˇjiˇtuꞈ ve yawˇ maˇ g'a chehˇ ve le. Ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ g'a k'awꞈ g'uˇ daꞈ hpehꞈ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ. Nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. Ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ heˆ awˬ moˍ G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ ve a loˍ htaꞈ teh ve leh, ngaˬ hui htaˇ ngaˬ hui lawˇ ve a loˍ htaꞈ teh ve awˬ hk'e nawˬ ka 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 teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ leh teˇ g'aˇ yaꞈ te gaˇ ve, awˬ leh meuˇ k'awꞈ te maˇ te g'a laˇ k'awꞈ k'awꞈ ve, maˇ te g'a laˇ k'awꞈ maˇ k'awꞈ ha lehˬ ve, maˇ te g'a laˇ k'awꞈ maˇ sha ve, maˇ te g'a laˇ k'awꞈ maˇ k'awꞈ suhˉ la ve, G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve ngaˬ hui maˇ ve a loˍ te ve awˬ hk'e te pa taw ve, chi pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ k'awꞈ pa nyi ve, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui maˇ awˬ to, ngaˬ hui maˇ awˬ